Nah ini, nah ini foto profil seorang anggota polisi, anggota Polri ya. Ini ini palsu ini fotonya aja orangnya bukan. Kemudian bunyi cerita seperti ini. ini, ini kabur, tidak terbaca dengan jelas. Uh, namun saya ketik ulang di setelah chat ini saya ketik ulang supaya bisa terbaca isinya seperti ini ini berkas dari video Anda, sudah saya siapkan. Jadi Anda pikir baik-baik sebelum berkas ini kita limpahkan. Dan video ini kita serahkan ke pihak media untuk segera ditayangkan atau diviralkan. Nah, kira-kira seperti itu. Dilanjut lagi, dia mengirimkan chat ancaman. Ini juga kabur. Dan akan saya ketik ulang. Sama persis dengan yang ada di chat ini. Apa Anda enggak malu kalau video ini tersebar luas di wilayah Anda? Kami ingin membantu Anda. Jangan sampai Anda malu, jangan sampai Anda terjerat hukum dengan masalah ini. Terjerat hukum gimana ya? Aduh, codot-codot. Nah, ini lagi dilanjut. Ini juga tidak terbaca dengan jelas, maka saya ketik ulang, namun isinya sama ya. Sekarang saya minta kejujuran ibu. Nah ini korbannya perempuan nih. Berapa kesanggupan ibu untuk melakukan penghapusan video ini? Yang penting ibu ada etikat baiknya untuk menyelamatkan harga diri ibu ini. Halus tapi nusuk ya. Ya bahasanya halus tapi nusuk gitu ini kalau yang kita awam takutan ini foto-fotonya foto Pak foto Polri lagi polisi kan nanti kalau sudah viral ibu sendiri yang malu bukan kami bu jadi ibu pikir baik-baik bu sebelum video ini kita serahkan ke media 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 mana yang mau